Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En gaynii ko karamokoojo on daɗɗirani deftere mun nden kon, ɗun ko fiqhu ɓurɗo mawnude on, ɗun ko tawhiidu on. O jantanike en ɗoo, ka daɗɗugol ɗoo, piiji himmuɗi tawata julɗo on gastaa e ɓaawo majji. Ko yowondiri e tawhiidi laaɓuɗo fof, mo tawata hannde mo fiɓii on ɗon gollitirii mo nokkeeli buy, o heɓay ɓitteende, ɓe innay o addii diina hesa. E hoore ko e deftere Maalikiyankooɓe tuuginaande ɗun ɗoo woni. Yewtii en fii tawhiidul uluhiyya, yewtii en fii tawhiidur rububiyya, yewtii en fii tawhiidil asmaa'i was sifaati, e iimaanu billahi wa bil kutubi wa bir rusuli wa bil malaa'ika wa bil yawmil aakhir wa bil qadaa'i wal qadar, e piiji wirniiɗi aroyooji ɗin, orde ka neɗɗo on maayi, o watta ka qaburu ɗon haa yeeso ton. Tawhiid timmuɗo no woodi e karamokooɓe goo ƴettuɓe o muqaddima ɗoo tun, waɗi mo feere, sharhi mo, waɗi mo defti moolanaande. Deftere moolanaande, waɗi ɗun doctorat. Ko mi faalaa wiide, ko ko jannguɗen, feƴƴuɗen ɗoo, taskoɗen ɗun moƴƴi. Faamen ɗun, gollitiren. Ko tawhiid Ahlu Sunna wal Jamaa on nii. Hay si no woodi to mas'alaaji goɗɗi goo ɗi o jantaaki, kono tigi tigi daƴƴere nden, ka finde Ahlu Sunna wal Jamaa, o addii mas'alaaji wonɗi daƴƴere finde nden tigi tigi. Haray en weltindaaki e ɗun. Waɗi tawhiidi on, finde sellunde nden, ko ɗun woni miran ka dewe ɗen tumbotoo ɗon. Si kun miran hun ɗon kun tusike, dewe ko ɗuuɗi ko waɗaa ton woo, joomum tawtoytaa hay huunde. Ƴoogirgol basagaari, ƴoogay kono ƴawnataa. Si kun faaɗii kadi, ko waɗaa ton kon ɗuuɗataa. Ɗon haray ko wattangol fondo moƴƴi e ko yowondiri e ko wi'etee kon tawhiid aqiida. Ko ɗun ɗon Nelaaɗo noddi e muuɗun, tippiri e muuɗun duuɓi 13. Hari on tumaati naa fii julde, naa fii korka, naa fii hajju, naa fii zakka, naa fii ɗin piiji fow. Ko fii no Alla wootiɗiniree, wona kanko, hara ko kanko tun rewetee. O yangi e ɗun moƴƴi. Alqur'aana addi aayeeje, Nelaaɗo maaki maakuuji, hadiisaaji fii tabintinnugol ɗun. No woodi non julɓe goo yaltuɓe ko Nelaaɗo yanginoo e mun kon duuɓi 13 haa ɗun ñiiɓi. No woodi julɓe wonɓe yaltude inna, naa ɗun ɗon. Ko goɗɗun goo. E mas'alaaji goo, naa fow jumla. Kono e mas'alaaji goo, ɓe yalta fes e ɗun ɗon, ɓe inna naa ɗun ɗoo woni soobee. Tawa ko ko goɗɗun goo ko moƴƴinaa baka takko ɗon wa'intinnaa wa mun. Seytaane cuɗi ɗun, labiri ɗun haa ɓe sikka ko ɗun ɗon tun woni dewal. Awa ko en wattan fondo moƴƴi. Hannde non en fuɗɗoto dambugal tigi fii deftere nde ko o faandinoo kon winndangol ɓe o faalaa winndande ɓen. Ko heewi kon, karamokooɓe ɓen ko ɓe fuɗɗorta defte maɓɓe ɗen ka fiqhu, ko Ko fii ko laɓɓinortee kon, ɓe adda non fii laaɓal ngal. Ko ɓay neɗɗo ko yiɗi laaɓude woo, ko o anndi no laaɓirtee woo, ko bee o heɓa taw ko laɓɓinortee kon. Ko ɗum waɗi ko ɓe fuɗɗorta ko fii ndiyan ɗan, almiyaa. Ko ndiyan honɗan gasetee laɓɓinoreede fii dewal? Ɓe inna almaa'u alladhi yusta'malu fil ibadati. Ɓe adda sifaaji ɗin, ko honno ɗan ndiyan ɗon wa'ata. Ɓe raɓɓinɗinna wonde sifa, ɓe inna ko ndiyan heddiiɗan no Alla tagirnoo ɗan non, hara goɗɗum hay huunde waylaali ɗan. On tuma non ɓe jantoyoo piiji goɗɗi goo no wayla ɗan, jillondira e majjan haa ɗi ɓanga e majjan, ɗi waɗa batte e majjan, kono tawa ɗum ɗon bonnataa. Ɓe jantoo ɗin piiji. Ɗin non ko heewi kon ko haray ko ko tawata ndiyan ɗan no wondi e muuɗum. Imma ko ndiyan ɗan aggotoo e hoore mum, maa taw tawa ndiyan ɗan welaa senndirde e muuɗum. Wano loope, wano kori-kori, wano mbembeggu, wano batte kaaɗi, e masalan, si ko koloyru, e kaaƴe ɗen ka ndiyan ɗan dembata e mum ɗon, kaaƴe ɗen haray no luuɓita e mum, no janki, e maa ɓoggol safirgol ngol, si tawii ko ɓoggol wona e ɗumanoreede, batte ko ngol piyotoɗaa ngol piyoo, e ngol tippoda e loope, loope ɗen jilla e muuɗum, ɓe innuma ɗum ɗoo fof bonnataa ndiyan ɗan fii yo ɗan sallige naa fii ɗan loote longal. Ɓe adda kadi ko jillata e majjan, tawa si ɗum ɗon jilli e majjan, ɗan gastaaki gollireede ka dewal. Hiɗan golliree non e aadaaji luttuɗi. Ɗa waawi lootaade ɗan fii nguleendi, fii tuundi. Hiɗa waawi wuppirde ɗan. Hiɗa waawi defirde ɗan. Ɗa waawi lawƴirde ɗan. Kono a salligataako ɗan, a lootaako ɗan longal, a waɗataa ɗan ɗum tun kadi lootirɗan ɗum e honno wiyetee soɓe. Ɗum ko si tawii ko jilli e ndiyan ɗan kon, ko huunde laaɓunde, tawa nden no waawa ñaameede kañum tun feere, maa yareede kañum tun feere. Si ɗum ɗon jilli e ndiyan ɗan waylii mbaadi majjan on, maa dakamme majjan on, ɗum wano ɓiraaɗan, wano kosan, wano nebban, e ko wa'itta wano non, ɓe inna ɗan ɗon ndiyan hiɗan laaɓi, kono ɗan laaɓintaa. Ɓe aroya, ɓe jantoyoo kadi noone goo e ndiyan. Ɗan tawata gollirtaake hay huunde. Ɗum ko ndiyan waylorɗan ko soɓi. Hara ko soɓi jilli e majjan haa bonni, bonniti ɗan, tawi ɗan wi'ataake hannde kadi ndiyan. Ko wi'ee ko ndiyan soɓe, ko ndiyan jilluɗan, ko ndiyan jilluɗan e bawle. Jilluɗan, ɗan ɗon, ko ndiyan tuunuɗan, ɗan tuuni. Ɗan ɗon gollititaake, ɗan tawi soɓe jilli e majjan haa wayli dakamme on, maa uurengol ngol, maa mbaadi ndin. Gooto ɗiɗo sifaaji tati, si tawii soɓe jilli e majjan haa tawi ɗum ɗon no anndoo e majjan, ɗan gollitirtaake hay huunde, ko yebbol ɗum. Si tawii ɗum ɗon jilli e majjan kono hara ko gokku tun nii, masalan, 20 litres ndiyan, cintun coofe gootun sintii tan cot. Ɗum ɗon waylataa gootel ɗin sifaaji ɗon. Hatta ɗan ɗon hiɗan laaɓi. Kono si tawii heɓike goɗɗan ɗan cintun bawle sintaali e muuɗum, ko ɗan ɗon ɓuri hantude e gollitireede. Jooni non kanko ɗoo, kan karamokoojo on wonaa non o fuɗɗori. Ɗum ɗo wi'ude defte ɓurɗe ɗuuɗude ɗen, ko ɗum ɗe fuɗɗorta tawa. Ko anndingol ma ko ndiyan honɗan laɓɓinorta. On tumaati non, ko heewi kon ɓe fuɗɗora salligi on. Woɓɓe watta ɗon lootagol longal ngal, ɓe wattoya ɗon taamamuyee on, tawde taamamuyee on no lontoo ɗiiɗaa ɗiɗi. Woɓɓe Si gaynii salligii on, ko taamamee wattata ɗon, non si wattoya lonngal ngal. Ardinirgol ɗum ɗon, ko mo bee no faalira o, wonaa wondema ko shay'un muta'abbadun bihi, ko wi'aa e hara ko wahyu tippi inni ko nii dambuɗe ɗen wallinirtee. Piliyeeje ɗen ko han anndi ko honno waɗirta ɗe. A waɗay ɗe quatre carré, ka a waɗay ɗe rond, ka ko gerɗaa o, an ɗum yo piliyeeje ɗen heɓo tun ka suudu. Jooni non kanko ko honno, noone honno o addiri ɗoo? O addi ko honɗum yaltata e neɗɗo, tawa si ɗum yaltii e makko, haray salligii makko on boni, si himo wonduno e salligii. Haray on ɗon salligii on, o pirati, o bonii few. Haray ko bee o ɗaɓɓa salligii goɗɗo goo keso. Ma wonde wurin piiji goo si yaltii e on tigi, haray wonaa salligii on tun boni, wonaa o ɗaɓɓiraaka yo salligo tun, ko ko ɓuri ɗum o ɗaɓɓiraa ko lootagol o fof makko, ko wi'etee lootagol lonngal tun. Kanko ko ɗiɗo o ardini. Kanko o waɗi jooni nasi on, ko neɗɗo on no wondi e salligii. Jooni non ko honɗum bonnata on salligii haa tawa neɗɗo on no lanndaa yo o salligo kadi laawol ɗimmol? Tabal ɗoo kanko ko o raɓɓinɗinni e kadi no o walliniri mas'alaaji ɗin non. Karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen teddini wonɓe wano fewndo ɗoo wallifotooɓe ɓen wonaa nii ɓe jillindirta piiji ɗin, kun bee ɓe waɗay kun feere, ɓe waɗay nanndukoy koy fow feere. Ka organisugol fii wallifagol no foti hara wi'aa jooni e taw addaa ko salligortee kon. Sa gaynii ɗum, addaa ko honɗum e farlinta goɗɗo salligii. Sa gaynii ɗum, addaa, sa an anndi sa détaillé, inna jooni ko farillaaji salligii ɗin, watta sunnaaji ɗin, watta yiɗaaɗi ɗin, waɗa non sifa on mujmala. Ma an anndi sa waɗay tun jooni sifa on, haa gayna, ko honno salligortee, yiltoyaɗa no inna e nder o sifa sifaaɗo ɗoo, no woodi ton piiji goo ko ɗi farilla, piiji goo ko ɗi sunna, piiji goo ko ɗi yiɗaaɗi. Si a gaynii ɗum non, wowloyaa non kadi awa o salligiiɗo o, o sifike mo haa o moƴƴii, kono no woodi ko bonnata mo. Bonnooji ɗin non adda inna ko huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Baban ɗin bonnooji salligii no woodi fottanaaɗi. Ɗin ɗon hara karamokooɓe fof no fottani. Mo no salligino, si ɗum ɗon heɓii mo, haray salligii on no boni. No woodi goɗɗi goo no yeddondira. Tawa ka karamokooɓe goo ɗum ɗon bonnay, kono ka karamokooɓe goo bonnataa. No gasa o jantir ɗin ɗon, kono kanko himo jillindiri. Tawi, aray, e no o kanko no o winndiri non, janngiren non. O wi'i ɗoo, baabun, dambugal, maa yajibu minhu l-wudu'u wal ghuslu. Dambugal, ko honɗum ngal sifotoo, ko honɗum woni e maggal, ko ko waɗɗotoo sabu muuɗum salligagol maa lootagol lonngal. Oɗo minhu, yani min sababihi. Si ɗum ɗon hara waɗiima, heɓiima, haray salligagol waɗɗike ma, maa lootagol lonngal waɗɗike ma. Ko honɗi woni ɗi? O inni, alwudu'u yajibu lima yakhruju min ahadi makhrajayni. Salligii no waɗɗora sabu ko yaltiri e yaltirɗe ɗen ɗiɗi. Banu Aadama no jogii sapemanji ɗiɗi. Ɗin ɗon sapemanji ɗiɗi, no anndaa ko yaltata ɗon kon. Ko ko hibboytee kon, ko hurgo waɗanaa kon, ko suudu laba o, ko suudu laba, si hun toso kun watte ton, ka piiji hibbee. Ɓe heewi ko ɓe jammitataa awraaji ɗin, ɓe inay tun almakhrajayni, yaltirɗe ɗin, ma assabilayni, laawi ɗin ɗiɗi. Arabu no heewi mumugol sifa ɗum, hara ɓe lannaali, ɓe fensitataa few, ɓe ina huunde kaari, tugga on. Ɗin ɗon laawi ɗiɗi, ko yaltirta ɗon kon, si yaltirii e ɗin ɗon, si on tigi no salligino, hara salligi makko boni, hara waɗɗike mo salligagol. Honɗum yaltirta ɗon? Min bawlin, immorde e bawle, aw gaa'itin, ma kabine njano, aw riihin, ma hendu, hendu yaltooru iwra nder reedu. Ndu waɗi hito, ndu waɗaali hito, wonde ndu moltoto, ndu yalta, ndu fanka ndu de. Tawa ko joom mum tun anndi yalti. Wonde ndu yaltida e hito. No gerdi won. Kono haray bonni salligi on, tawi salligi hari no wooduno. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗum ɗo, eɗon anndi ɗum ɗo ko ka ɓaawo, laawol ɓaawol ngol, ɗii ɗo tati no yaltirta. Ka duburi. Jooni non, si tawii ɗii ɗoo yaltirii, hara naa ɗon. Maa goɗɗum goo yaltirii e ngol laawol ɗon, hara naa ɗii ɗoo tati. Masalan, innen tono ko yaltirii ɗon, gilɗi yaltirii ɗon, mboddi, bolle reedu yaltirii ɗon, hayre yaltirii ɗon, o moɗuno biire nde yaltiroy ɗon, o moɗuno hayre nde yaltiroy ɗon, wano non non. Taw si ɗum ɗon kadi haray bonnay salligi ka bonnataa salligi? Kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓe luutondiri ɗoo, woɓɓe ndaari ko yaltata kon. Ɗii ɗoo tati, bawle ɗen, kabine on, henndu ndun, ɓe inni ɗum ɗoo, kala ka yaltiri e ɓanndu neɗɗo on, si himo salliginoo, haray salligi on bonii. Kamɓe ɓe ndaaraali laawol ngol. E konngol maɓɓe, si on tigi tufaama, yo Allah dandu, ka reedu, hewtoyi ka tetekol tun, soɓe on yaltirii ɗon. Ɓeyni ɗon haray si mo salligino, salligi on bonii. Kamɓe ɓe tefaa ko ka laawol to yaltiroyi, kala ka reedu. Si o tuutii kadi yaltirii, soɓe on yaltiroyi ka hunnduko. Ma o ɲoƴƴaama ka reedu tun, pule, yaltiroyi ka hunnduko e ka kine. Tawi ɗum ɗon le ko soɓe on tigi. Ɓe wi'i ɗon kadi haray salligi on bonii. Kamɓe ɓe ndaaraali yaltirgal ngal, ko ɓe ndaari ko yalti kon. Woɓɓe goo, ɓe ndaari yaltirgal ngal tun, ɓe ndaaraali ko yalti kon. Ɓe inni ngol kun dambu kun ɗon, kala ko rewi ɗon, haray bonnii salligi. Woni ko ɗum ɗoo ko anndaa ko woowi kon, bawle ɗen e gaa'itu on e riihu on, maa madi on, maa mani on, maa wadi on, woni ko ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo heewi yaltirgol ɗon. Woni ko goɗɗum goo, ko wi'uɗen kon naane. Si on tigi no salliginoo, tono ko yaltii ka reedu makko, yingi yaltii ton, mboddi reedu yaltii ton, hayre yaltii ton, ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, kala ko yalti ton, iwi ka reedu, rewi ka laawol ɗoo yalti, haray bonnii salligi. Woɓɓe ndaari ɗi kanji ɗi ɗii non. Ɓe inni, si tawii ko yo bonnu salligi on, ko bee tawa ko ko woowi yaltirde ɗon, ko ɗum kadi yaltiri, hara kadi ko ɗon yaltiri. E ngol konngol ɓen ɗon, si on tigi tufaama laɓi, hewtoy ka tepeki, soɓe yaltirii ɗon, on non soɓe bonnataa salligi, fii mo salligino. Si tawii goɗɗum yaltirii ka o soɓe yaltirta ka woowi to, ka fenêtre ɗon, ka dambugal ɗon, kono wonaa on soɓe ɗon, ko gilngi, ko hayre, ko ɗum ɗoo, ɗum ɗon kadi ɓe wi'i bonnataa salligi. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ko ɗum ɓe ƴetti. Ko ɗum woni ko lolli kon e mazhab maɓɓe on. Ko on tun ɓe yeddondiroy ton kamɓe taalibaaɓe Maalik ɓen, si tawii jooni kono gilngi yalti, yaltiri ka duburi on tigi, ɓe inni si hingi moddi, hingi ɓuuɓi, ɓe inni ɗum non bonnay salligi. Si tawii ngi yoori keñ, ngi yalti, ɓe inni ɗum non bonnataa salligi. Ɓe inni ko non si ko hayre yaltiri ɗon, maa kala ko yaltiri ɗon, ko hundirre, ko poore o moɗunoo yaltiri ɗon, poɗɗe poore ɗen yalti, si tawii no moddi, no Hay si tawi na soɓe on tigi tigi motti, kono si no loppi, ɓe inni bonnay salligii, si tawi loppaaki bonnataa salligii. Kono non no karamoko meɗen kanko o détaillaali ɗum ɗoo, en alaa naatugol ɗum. Mi anndi konngol ɗin tati ko hakkunde Imam Malik e Abu Hanifa, Imam Shafi'i. Ko woni rentagol ngol, ko soɓe on yaltiri ka o yaltiri wo, ko yonti kontu wonde salligi makko on bonii. O looto soɓe on ka o yaltiri ɗon, si tawi mo o salligino, o fillito salligi on. O wi ko yaltirta e ɗii ɗoo, ɗii piiji ɗoo tati. Aw lima yakhruju min azzakari, maa ko yaltirta ka sawru, ka zakar, min madiyin, immorde e madiyu, no wi'ee madiyin bi tashdidil yaa'i, no wi'ee madiyin bi takhfifiha. Haray waɗɗike mo salligagol. Ko adii o salligagol, o wi'i waɗɗike mo ma'a ghasli zakari kullihi minhu, wondude e lootugol sawru ndun fow e batte o madiyu. Honɗum woni madiyu? O sifi ɗoo ko woni madiyu kon. Wa huwa, ko wi'etee madiyu, maa'un, ko ndiyam, abyadu, danejam, raqiiqun, selbuɗam. Yakhruju, hiɗan yalta, inda lazzati, saanga dakamme tosooko on heɓi. Honno o heɓorta? Bil in'aadi, ko si sawru ndun immike, ndu faltike. Inda al mulaa'abati, ko fewndo honde ndu immoto, ko saanga on tigi fijidata e ɓeyngu muuɗum. Al mulaa'aba, ko fijidugol. Saanga o farondirta e ɓeyngu makko, e no yalta, si tawi na heewɓe ɓen fijidugol e debbo. Hay si ko janano o ɓe fijida e muuɗum, haray ɗum kadi no waɗa haa awa karamoko so immo. Aw istizkar, ma miijitagol haa anndita, miijitoo ko honno gerdunoo kañum e ɓeyngu muuɗum, en sifa ɗin piiji, ma ndaarugol filmuji bonɗi. Hannde ko heewi kon, hannde e telefonji ɗin ko heewi kon, ka kanalji ko heewi kon, ka internet, ka Facebook, ka, subhanallahi. Ndaarugol ɗum piiji rewɓe ɓortiiɓe ma rewɓe ndaara worɓe ɓortiiɓe, kañum waɗi silippo e piiji fof no funti. Ɗum ɗon fof waɗay haa memmina faale on, immina haa lanna humbude. O wi ko on tuma non kal dihal ɓowrukal ɗon, say karamoko so waltoytoowo, karamoko so yoodo kal dihal ɗon, kal wiyetee al madi. O wi si ɗum ɗon waɗi, haray waɗɗike on tigi piiji ɗiɗi. Kanko o wi ɗo lootugol sawru ndun ndu fof mari, ko ndu fuɗi haa ka binndere, haa ka calɗi. Si o gayni ɗum ɗon, ko waɗɗii mo ɗimmun, haray ko salligagol, si mo salligino ɗum, salligi kan bonii ɗum few. Kono si kal yalti, kal dihal yalti, sellataa ɗum ko a wii mo yaa ƴetta satalde o salligoo. Ko bee o yaha taw ka hurgo, o loota kal dihal, sabu kal ko soɓukal. Ko soɓukal few. O loota ka meemi ton fof, conci ɗi, si tawi moddi e tuuba mban, silippo on, o loota ɗon fof, si moddi ka guse kala ka ɗum moddi, o loota, puisque ko soɓe. Jooni non heddi, Maalikiyankooɓe ɓen ɓe yeddondiri, ene, sawru ndun fof ndu lootete, ka binndere haa ka calɗi, ka kufune gaa tun yonay beru ka dihal kan yaltiri ɗon, yo lootu hoore ɗon tun, ko luttitoo kon, ɗi moddaaɗi ko on ɗum, alaa ko looti ɗum. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen kadi ɓe yeddondiri ɗon moƴƴi non. Kamɓe Maalikiyatul al-Maghariba, Maalikiyankooɓe wonteeɓe ko ɗen hirnaange gaa, ɓe wonnooɓe Kayrawaan, haa Andalus, haa Marokku gaa, ɓee ɗoo yaari wonde ko yo lootu, no o wiiri ɗoo nii, yo lootu sawru ndun ndu fof mari. Hay si fof moddaama, moddi moddaa fof, ɓay tun fof heɓi dakamme, immike, darike, kunkini, waalike, yo loote fof. Malikiyatu Bagdad e yoga e Malikiyat al Madina, Malikiyankooɓe wonɓe Bagdad ɓen, wonnooɓe Bagdad, ɓe nganndi Hari duɗal Maalikiyankooɓe ɓe moolanaangal no e leydi Irak. Wallitii ɓe defte kummaluuje, wano Alqaadi Ismail, wano Alqaadi Abdul Wahab, wano Alqaadi Abul Faraj, e Alqaadi Abdul Wahab, e woɓɓe goo, yimɓe ɗuuɗi, kummaluɓe fayda ka usulul fiqhi, ko ɓen ɓuri wallifaade. Si honɗun hiɓe wonduno e Shafi'iyankooɓe ɓen, hari e ponngondiral moolanaangal no hakkunde maɓɓe. Ɓen anndi on ka Shafi'iyankooɓe ɓen ko ɓuri ɓen fayda ɓuri kelɗude e wallifagol law on ka usulul fiqhi. Jooni non ɓay ɓe wondi e ɓee ɗaa toujours munazaraatiji no hakkunde maɓɓe, débatji no hakkunde maɓɓe, ɓe tawi he kamɓe kadi ko ɓeya woni ɓe e liɓiroyde ko tenen ka qawaidul fiqhiyya e qawaidul usuliyya. Kamɓe kadi ɓe tawi ɗon ɓe ɓe ukko e muɗum. Ko ɗum so ndaari ɓen ton no ɓe walliforta non, e ɓen hirnaange no ɓe walliforta non, a taway no serti seeɗa. E kadi mas'alaaji goo, a taway ɓee ton no jiccini goɗɗum, ɓee gaa no jiccini goɗɗum. Ɓen ton kañum inni, on tigi lootu kufunun kun tun dow sapo on. Ɗum ɗon, si tawi ko lutti ton ton, binndere nden, si tawi moddaali, na ɗum tawa lootu. Taban, sabu yeddondiral ngal, na yiɗugol tun yeddondirde, ko yamiroo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ka o yamirnoo yo oya, ko Ali nelnoo, e oya yo londano mo, sabu mo hersi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, sabu mo jombi ɓiɗɗo makko, lenda ko sifat non aran ɗumantinni, ko wi'i o lootu zakari makko on. Jooni non zakari on ɗon haray yandi ko fow ka hoore nden tun, ɓay Aarabu e haala maɓɓe kan hiɓe wowla kuntun, kono tawa ko fow ɓe faandi. Hiɓe wowla kadi fow tawa ko yoga e muɗum ɓe faandi. Ka haala Aarabu ɗum no ko huunde naturel anndaande. Jooni non o wi'i zakar. No anndaa si kun sapo on tun si taƴaama, ko wi'etee o taƴi duuɓi makko non. Allahu akbar. Qata'a zakarahu. No wayi ka wi'anoo yad. Faqta'u aydiyahuma. Taƴe juuɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi. Kaka balawal gaa. Ɗo ɓorde ɗo heɓi gaa fof no wi'ee yad. Ka. Ɓorde ɗo heɓi gaa no wi'ee yad. Ɗo heɓi gaa no wi'ee yad. Kono no fottanaa ɗon, ko ɓorde ɗo, ka ku'uje ɗo, ko ɗum ɗo, woni ko taƴetee ko, naa ka balawal gaa, naa ka soɓɓundu junngo. Jooni non, ay ko non wa'i, yandi ɗo kadi o wi'a zakar, to faqta'u aydiyahuma, taƴe juuɗe maɓɓe ɗen. Wi'aaka yo taƴe ka fuɗi ɗon, ko yo taƴe ka dow ga. Ɗum ɗo tun dow ga tun kontaama junngo. Awa zakar on kadi, si tawi hoore on kun lootaama ga, ka soɓe o yaltiri ɗon. Ere haray on, haray ɗum kadi wi'aaka o looti zakari makko on. Ko ɗum addi. No waawi yaarde ɗa, no waawi yaarde ɗa. Ko ɗum woni karamokooɓe ɓen ko ɓe yeddondirta kon. Wota mon sikku ko puynda on yeddindiri ɓe. Ko yawotoo ngal yeddondiral maɓɓe, ko neɗɗo mo anndaa tigi tigi on haala Arab, ko honno haala Arabu tinndinirta piiji ɗi. Ɓay Alqur'aana on wo, hadiisa Annabi sallallaahu alayhi wa sallam, maakuuji makko ɗin fof ko e haala Arabu on. Wonaa yiɗugol yeddondirgol tun addi yeddondiral ngal hakkunde fuqahaa en. Ko tawno bee ɗum, si jooni en ittii defte maɓɓe ɗen fof en pottini, en wi'i en sincanay hoore men enen kadi, yaltintinnugol ñaawooje ɗen, ƴetta ɗe ka dalilji, en ara yeddondiral ngal ɓe arno e mun ngal maa ɓuri ngal. Tayyib. Ɗo mo looti fof, haray o yalti e sikki sakka ka. Ko Laxdari wi'no kon, "Wa iza ltabasa al amru, ghusila thawbu kulluhu." Si jilɓiima ko ɗo soɓe o memi ka ko ɗa. A jiɓike sa wuppi fof non. Haray ɓernde waalike ka. Ɓe yo lootu fof. Tayyib. O wi'i, "Wa ammal wadiyu." Saban jooni ko wi'ɗen ɗo, ko watta haa madiyu yalta e gorko, maa yalta e suddiiɗo. Ani kal dihal ɓowru kal, kal sifiɗen ɗo. Sifiɗen kadi sabu ko watta haa kadi yalta kon. No waɗa hara ko huunde dagiinde, tawa on tigi felaaka few, si ko ɓeyngu makko on tigi fiji, ko ɓeyngu makko on ndaari, ɗum naa hay fus. Sella ka ɓeyngu on tigi ɓorto haa laaɓa daro yeeso makko. Nafu. Sella ka ɓe pijida, pijida ɗum fof. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Ɗo na en. Woni ko e foto o ndaari mo, woni ko kanko tigi woni ɗon o ndaari mo, woni ko e vidéo o ndaari mo, si tawi ko kanko tun ndaarata mo ɗon, wonaa goɗɗo goo yollitata, wallata mo ndaarugol ɗon, no daganii ɗum. No waawi hara ko laawol harmungol. No wi'irɗen non, hara ko debbo goɗɗo, ko debbo janan, o fijidi e muɗum, maa o ndaari, woni ko dariiɗo yeeso makko, woni ko e kaydi, o wonɗo e kaydi foto o ndaari, woni ko e filmu o ndaari, no o rewri wo o ndaari, haa on faala inni, haa kaltihal yalti, hara no jogii bakkaatu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Amma ka miijitagol, no yeddondira hakkunde karamokooɓe, taw si on tigi miijitike haa kaltihal yalti, woni ko fii ɓeyngu makko miijiti, woni ko fii debbo goɗɗo ngo miijiti, taw si hara no jogii bakkaatu, taw si ko fii ɓeyngu makko alaa bakkaatu, ko ɓeyngu goɗɗo non. E wonno Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, Alla yaafike mofte an ɗen ko ɗe yewti ka wonkiiji majje kon, ko on tigi miijii kon fannin o gollaali maa o wowli. Haala juutuka, anngal miijitagol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude, sabu na si on tigi miijitoyke haa wonde no waawa ngon miijo e on faale ɗon defa mo inna ene yo mi ɗaɓɓitoyi o, mi ɗarafini o yay mo. وأما الودي, amma ko wiyetee wadiyu kon kadi, si ɗum kadi yalti e neɗɗo, ɗum bonnay salligi makko. فهو, ɗum ɗon, ماء, ko ndiyan, أبيض, fahin ko danejan, خاثر, tekkuɗan seeɗa, يخرج, ɗan yalta, بإثر البول, batte bawle, tuma bawle lannoy few, simtere sakkitotoonde nden, nde ɓowwi. Nde wenngiroto ɗon tawa haa si nde, a sikkay garan jogiinde, si nde futtoya. Nden non futti haray lanni. Nden non kadi bonnay salligi. Kono fayda nden ɗon alaa ko sifiinde. Ɓay kayre nde ari wo tuma bawle ɗen ari. Si bawle ɗen ari haray bawle ɗen nde taway boniino. Nde taway salligi on boniino. Ɓay bawle attiiɗe yaltude ɗen, si on tigi salligi, sintere attiinde yaltude nden e bawle ɗen, ko nden non bonni salligi on. Ko lutti kon artawi, dambugal ngal utta non, kañum kadi rewi feƴƴi. Kono taw boni, kono ko ni fuqahaa, ko ni ɓe yaari. Sinaa ɗum ɓeynayno ɗum, nde wonno madi on kañum no yalta hara bawle yaltaali. Ɓeynayno ɗum ko المذي والبول. Ma ɓeyni المني والمذي والبول. أما الودي, ودي ko جزء من البول. Kono ɓay o addiri non jaɓiren non, fuqahaa en waɗi fof kono ɓe addiri ɗum. O wi'i ɗum ɗo, يجب منه ما يجب من البول. No waɗɗii e muɗum ko waɗɗii e bawle kon. Ɗum farli wonde ko sintere wootere yalti. Yalti nden sintere ɗon no innee wadiyu. Ka raɓɓiɗi ɗon, ko wi'etee bawle kon. Ko tawa wadiyu ko e nder muɗum jeyaa, si yalti, woni ko buy yalti, woni ko seeɗa yalti, kintu gootu bonnay salligi. Kintu gootu pet, ko kun fanɗi on, ya, bonnay salligi. Ɗum ɗon e bawluɗo haa sipaaru heewi, no fota tet, ka bonnugol salligi. وأما المني, maa ɗum almaniyu, ko heewi kon non, ko sattinteeɗo ko maniyyu. Amma maniyyu on, فهو الماء الدافق, ko ɗum woni ɗan ndiyan duñondiroojan, الذي, ɗan, يخرج, ɗan yalta, عند اللذة الكبرى, saanga dakamme njano on heɓi, o heɓori بالجماع, yiitugol e sonnaajo. Ibn Abi Zayd, wonaa ɗum ɗon tun yaltinta ɗan ndiyan. Hoyɗitagol men no yaltina ɗan. O waalike hoyɗi no yiide sonnaajo ɗan yaltay. Woɓɓe no fijira hoore mum kadi yaltina ɗan. Ɗum ɓe inna العادة السرية, maa ɓe inna عادة الشباب, maa ɓe inna الاستمناء. Attiɗen ko ɓe gotirano ka istimna'u, yaltinangol hoore mum maniyu. Fijira hoore muɗum, ndaara piiji harmuɗi maa miijito, mowla ɗon hoore mum haa ndiyan ɗan yalta fes, waawa so yiidi e debbo. Ɗum ɗon no harmi. Ɓe inna al aada sirriya, aada gumndoojo. Jooni ko on istilah gollirtee ma aadatu shabab, al aada sirriya, al aadatu shabab. Fayda ko ɗum ɓe heewi gollirde jooni, wonaa al istimna. Ɗum ɗon, si ndiyan ɗan yaltiri non, ɗan ndiyan sifaaɗo ɗan wi'eten al maniyyu, woni ko e gorko ɗan yalti, woni ko e debbo ɗan yalti e ngol laawol, ɗon no harmi, kono no waɗɗi mo kadi fahin lootagol longal, haray salligi makko si mo salliginoo ko ni. Himo sifoo non fii ɗan ndiyan ɗon kanjan kadi ko honno ɗan wayi. Ngam sabu an kanjan ɗe ɗan ara heɗan wayo pompotoo ɗan. Ɗan aray, ɗan duñondira, ɗan sankoo. O wi, "Raa'ihatuhu, uurengol majjan on ka raa'ihati tal'i, no wa'i wano uurengol piindi tamaro, maa gungumol tamaro." Tal'u ko, yon anndi banana en, si tawi jooni ki sawtude, yaltay ɗon goɗɗum ko wayi wa faandu ni ka, ko wayi wa kaabawal. Ko nder ɗum ittata ɗuma, on tokka ni seeɗa seeɗa, teppoy koy yalta no formi en koy banana koy, njanɗira non seeɗa seeɗa. Tamaro kadi, ko non yaltinirta gungumi mum. On tuma ton, koɓolal ngal iwoya non ni, automatique kinkal ngal yaltira ɗon, seeɗa njanɗira seeɗa seeɗa. O wi no ɗum ɗon, no kon ko gungumol yaltungol ɗon, maa ngun faandu yaltundu ɗon, no ɗum uurirta non, wo ko non manni uurirta. To ban ɗum ɗoo, no anndoo kanko ko tamaro wuurnoo. Si naa ɗum ka lasili, o maniyu, ko o reformotoo, ko o moƴƴinotoo, ko e ñaametee mo on tigi woni ñaamde on. Ko on tigi woni e ñaamude kon, ɓuri ɗuuɗude kon, ko on tigi woni ñaamude kon. Ɓay maniyu on, si tawii uuroyay, ko sifa ɗum ɗon uurirta. Wonande o wuuruɓe maaro, maniyu muɗum uurirta sifa ɗum ɗaa. Ɗum ɗo fof himma en, ko honno ko uurirta, ko honno ɗum annorta. Jooni en anndii ɗan ɗoo ndiyan. Siforaa ɗan ni, si ɗan yaltii e neɗɗo, tawa wonaa nawnaare yaltini ɗan. Haray waɗɗike on tigi lootagol longal, si mo salligi no salligi o bonii yonii dow. E ino ɗen hiɗen yaltira yiitugol e ɓeyngu muuɗum. Hiɗen yaltira hoyɗugol. Hiɗen yaltira fijirgol hoore muuɗum haa ɗan yalta. Wa maa'ul mar'ati, ndiyan sonnaajo on, maa'un ko ndiyan, raqiiqun, fewɗan, asfaru, soyɗuɗan. Gasa maniyu sonnaajo on woni e sifaade ɗon. Ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo en waawataa mo wiide ko non wayi, maanaa non wayi. Ɗum ɗoo ko docteur ɓe, gynécologue ɓe ɓe, e sonnaaɓe ɓen, kamɓe anndi ko honno maniyu debbo wayi. O wi'i ɗum ɗoo, yajibu minhu tuhru, si ɗum ɗoo yalti, ɗan ndiyan ɗoo ɗan yalti e gorko maa e sonnaajo, haray waɗɗike laɓɓinagol. Ɗoo ko lootagol woni ko faami. Fa yajibu min haada tuhru jami'il jasadi. No waɗɗora sabu ɗum ɗoo, si ɗan ɗoo ndiyan wonduɗan e dakamme njano on yalti e neɗɗo, waɗɗike mo laɓɓingol ɓanndu makko ndun fow, ko o naawi ɗoo ko tere salligiiɗen tun. Kama yajibu, wano waɗɗorta, tuhrul haydi, aw tuhrul haydati, laaɓal tasgol fiilayru. Bi maana, si ɗan ɗoo ndiyan yalti e neɗɗo, waɗɗike mo lootagol. Wano woniri non sonnaajo, si tawii ƴiiƴan makko fiilayru ɗan taƴi, laɓɓinagol mo ngol kan kadi ko yo looto wano janaaba lootortee non ɓanndu makko ndun ndu fof mayru o loota ndu. Inchallah en aroy e sifagol ko honno janaaba lootortee. Kono janaaba lootortee non net, ko non sonnaajo mo ƴiiƴan fiilayru mun taƴi o lootorta. Ko non sonnaajo jibinɗo, ƴiiƴan jibingol mun taƴi, ko non o lootorta. Juma on ko non lootorantee. Anniyanagol hajju maa umra ko non lootorantee. Haala naatugol Makka, ko non o lootorta. Lootagol ngol ko noone gooto, ko anniyeeji ɗin tun woni ko serti. Wa amma damul istihaadati, amma ƴiiƴan sonsagol, fa yajibu minhu alwudu'u, no waɗɗoo sabu ɗun ɗon salligagol si ɗan yaltii. Wa yustahabbu laha, no yiɗanaa mo kanko o sonnaajo wonɗo e sonsaade, wa li salisil bawli, e mo bawle muuɗun jokkondiri tawa o waawataa jogitaade bawle ɗen, o waawataa contrôle ɗun kono hoore makko ɗan ɗe yaltay tun. No yiɗanaa ɓe kamɓe ɗiɗo, an yatawadda'a, nde ɓe salligantoo, li kulli salaatin, wonande kala julde. Sonnaajo wonɗo e sonsaade, o addoyee, no tanƴini o addoyee masala on yeeso. No heewi, ɓe adday damul haydi, honno baabul haydi wan nifaas, dammugal fii ƴiiƴan fiilayru e ƴiiƴan jibingol, ɓe addoyay ɗun, ɓe wattoyay ɗun, wal istihaada e sonsagol, ɓe addoyay ɲaawooje muuɗun. Kono ɓay o addii ɗoo, ko o addiri ɗun ɗoo, ko ɓay ɗoo ko, yani ko waɗɗinooji salligii ɗin o woni e wowlude. Ƴiiƴan sonnaajo wonɗo e sonsaade, hiɗan arde e makko, naa fewndo ka o wowloyri ƴiiƴan fiilayru ɗan few. Misal jooni, ko wownoyri ƴiiƴan fiilayru kanko ko balɗe jeɗɗi. Ɗen balɗe jeɗɗi timmi, wona balɗe tati tun, kadi ƴiiƴan ara e makko, tawa ɗan ɗon e ɗama no serti few. Ƴiiƴan fiilayru ɗan, ko heewi kon haray ko ɓalejan, tekkuɗan, luuɓuɗan. Ƴiiƴan sonsagol ngol, ko heewi kon, ko ƴiiƴan boɗejan, selbuɗan ɗan luuɓaa few. No waawi waɗi, si goɗɗo barmi o hetti ka ɓanndu makko nii tun, no ƴiiƴan ɗan yaltita non, ko ɗan, non ɗan wayi. Jooni non ɗan ara, sifa ɗan ɗon ari, wi'ataake yo lootoro ngal hannde kadi, naa kadi yo wi'ataake o juulataa, o juulay, o hooray. Ko kontaaɗo ko laaɓuɗo. Kono, si tawii o salliganike fanaa, o juuli, ɗon e alansara, ɗan ƴiiƴan yalti, haray ko no yiɗanaa mo. Ɗoo kanko o wi'i ko no yiɗanaa mo, kono ko selli kon no waɗɗii mo, yo yahu o laɓɓina ka ɗan ƴiiƴan yalti ɗon, o loota ɗon haa fof, o waɗa coton ɗon moƴƴa, o moƴƴina haa moƴƴa, o salligoo, on tumaati o juula. Mo tawata bawle muɗum no jokkondiri, taƴondira, wonata minti 5 tawa waɗaali ceret, jogii ɓuuri. Oo ɗoo kadi, waktu bee waktu ko yo salligo. Ko waɗi salligi makko alaa e maraade. Salligi makko alaa e maraade. Si tawii woni taƴondirtaa fayda few, minti 3 kala haray ari, minti 3 kala ari. Oo ɗoo alaa ko waawi, hay si ɗum, yo accu tun haa hewta fayda ɓeyna sappa. O immoo ɗoo ko porfita o yaha o salligo. Naa yo salligo ara o jooɗoo haa neeɓa. Ko yo accu haa hewta ka juuletee ɗon, so salligo. So salligike ɗon, yaltii e nder julde nden, maa yaltii hakkunde ka o salligii ɗon e o fuɗɗagol juulugol ngol. Maa hay ka nder salligi, si tawii woni no jokkondiri, minti 2 kala aray ari, ɗum no bonnata. Fattaqullaha mastata'tum, ɗum le Allah sollitaaka. ويجب الوضوء من زوال العقل بنوم مستثقل أو إغماء أو سكر أو تخبط جنون. O wi'i salligi no waɗɗora kadi fahin si haqqille iwi. Haqqille ɗen si iwi, eggi. Ko egginta haqqille itta ɗe? Imma o wi'i ko ɗoyngol, بنوم مستثقل, ɗoyngol teddinaangol, ɗoyngol sattungol, ɗoyngol luggungol. Tawa ɗaaniiɗo on, fii goɗɗo naatii maa yaltii ka o woni ɗon o anndataa. Si mo joginoo goɗɗum, goɗɗo no waawi arde morso, ƴetta ɗum ɗon, poora téléphone on, yaltina mo, ara o anndaali. Ngol ɗoo ɗoyngol ko ɓeyta ɗoyngol teddungol. Kono no woɓɓe no ɗaanoo, a memen ɓe, ko an on bo. Kala ko si goɗɗo naati tun o annday, si goɗɗo yalti o annday. Sa memi ka on junngo makko, jogi ko fitan. Ɗoo, ka Maalikiyankooɓe ɓen, ɗoyngol bonnoowol salligiingol, hiɓe yeddondiri ɗon, maa hiɓe addi alhaaliiji, no woodi ɗoyɗi ɗi bonnataa salligi, no woodi ɗoyɗi bonnayɗi salligi. E nder mazhab Imam Malik on, ɓe inni ɗoyngol ngol, si tawii ngol teddii no wi'irɗen ni, ngol juuti, hiɓe fottani kamɓe ngol ɗon bonnay salligii. Laawol kisal ko laawol. Hiɓe fottani wonde si ɗoyngol ngol, ngol teddaali hay seeɗa, ngol juutaali kadi hay seeɗa, ngol ɗon kadi bonnataa salligii. Ammaa si ɗoyngol ngol, ngol foygitike, kono ngol juuti, himo anndi naatuɗo e yaltuɗo, kono neeɓi, leere fof himo waali ɗon. Ɓe wi'i no yiɗaa yo salligo nani, woɓɓe wi'i no waɗɗii yo salligo, hara salligi boni. E si tawii ngol teddii moƴƴi, kono ngol juutaali, ko minti 5, minti 10 o ɗaani, kono fewndo hari o hari, kar, kar, ha o yoodike. Ɓe inni ɗoo, ko selli ko e mazhab on waɗɗike mo yo salligo kadi. Amma Abu Hanifa, kanko o wi'i ɗoyngol bonnataa salligi few. Fes. Imam Ahmad no jogii riwaaya, waɗɗo tafsir kañum kadi woni Imam Maliki maatiri ni. Ko addi ɓe yeddondiri, woɓɓe goo darii inni ɗoyngol bonnataa salligi ngol, luggiwol ngol luggawo no gerdawo. Woɓɓe ari kadi waɗi tafsir Maalikiyankooɓe ɓen, wano Maalikiyatu Bagdad on anndi ɗum ɗoo, oo ɗoo, no mi siforani on ɗoo ni wonde ngol teddii, ngol juuti, ngol raɓɓiɗi, ngol waɗi ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Kamɓe Malikatul Maghariba, ɓe ndaarani position ɗaaniiɗo on. Kamɓe ɓe ndaari ko alhaali ɗoyngol ngol. Ɓee ɓe Irak to Maalikiyankooɓe ɓe Irak, ɓe ndaari position ɗaaniiɗo on. Ɓe inni si tawii himo waali foccii ɗoo, ɗoyngol ngol, ngol juutiwol, ngol raɓɓiɗiwol, ngol teddiwol, ngol foygitiwol, ngol bonnay salligi. Ko non si mo waali aggiti jooni, tooni koyɗe makko ɗin cikkiɗe ni. Ɓeydi ɗum ɗon kadi ko non. Ɓe inni amma si mo jooɗii, hiɓɓindiri koyɗe makko ɗen, dotte ɗen deppitii ɗon, ɗon ɗoyngol ngol hay si ngol teddii ngol bonnataa salligi. Ɓe wi'i ko non kadi si mo darii ɓaari, ɓe wi'i non kadi bonnataa salligi. Bi maana, si tawii hunduko finkaari ndin no udditi, ɓe wi'i ɗon on salligi on bonay. Te ɗon ko hay si tawii o ɗaanaaki moƴƴi yaltay ɗon wonde hara wanndaali. Te si ni tawii ko moltotoo, henndu moltotoondu ndu. Kamɓe ɓe ndaari position on tigi on, si tawii no o woniri non alhaali fewndo ka o ɗaanii ɗon, ha no tanƴinaa ɗon, tawi piiji ɗin fof no accitii. Ɗin nun no bonnay salligi. Si tawii hare no fermii, no uddii, ɓay nun no bonnataa salligi. Ɗum ɗoo ko hakkunde Maalikiyankooɓe ɓen tun, cippirol ngun ko ɗon woni. Si tawii ko haqqille ɗe ndaariɗaa, a jiɓoto ɗon ko honɗum e muɗum woni ko ƴettata. Ko waɗi, no waawi hara ko ɓee ɓe Bagdaad wi'itoo ko, ɗum no nanndita e haray si ko ɗon wonata, ko neɗɗo on tawa mo jeppi moƴƴi, jooɗii moƴƴi. Ɗon haray no uddi ɗon, si goɗɗum yaltay ɗon tun hito waɗay. Ko heewi ko on tigi annday. O maƴay, imma hara kanko tun nun, o ina batti ari goɗɗo alaa ɗon. Ma hara ɓe no ɓe nayi sindiɗaani ɓen. O faami ari o ɗaanaaki, ari, o faami mo ɗaani o sinaani. Almuhim, hadisaaji goo ari, hollooji wonde ɗoyngol bonnataa salligi. Ari e hadis selluɗo wonde sahaaba Allah sallallahu alaihi wasallam hiɓe ɗaanotonoo hakkunde, yani, ka ɓe ari, ɓe naati ka juulirde, ɓe habbi waqtu on, ɗo e waqtu on darnane, ɗo e julde darnaneede. Ɓe ɗaanoo ɗon ko non sabu hara ɓe jooɗii, ɓe ɗaanoo ɗon haa ɓe hira. Haa ɓe hira. Haa nan, wi'ee sappa, ɓe immoo ɓe juula. Hara ɓe jullitaaki salligi on few. Hadis selluɗo. Ɗum ɗo honno holli? Holli wonde bonnataa. Ɓe Bagdad ɓe, ɓe inni ko ɓay ɓe hari ɓe hiɗi jooɗii. Ɓe Marok, ɓe Magariba en, ɓe inni ko ɓay ɗoyngol ngol juutaali. Ayi. E sifa on non, sen naati ɗo ndaari ka defte mutawwalat, addooje ta'lilat, e dalilji, e rududuji, e ɗuma, on taway tigi on karamokooɓe ɓe watte no moƴƴi. Idan, ɗum ɗo no jeyaa e ko bonnata, ko ittata haqqille. Ɗum kono ɗoyngol ngol wirnay haqqille ɗen bonnataa ɗe few. Aw igma'in, ma hara haqqille ɗen ko ɗe wirnori ko faɗɗere. Aw sukri, maara ko sulugol. On tigi honko henken haa tawi ko e gayɗe tun o yiyata eno kippa. O anndaa ko woni e gerde. Salligi no haa gayni, meemi tonton school haa ɓernde mum ɓuuɓi. Awa, wonoy non, iwoy tun ɓe inni awa, fanaa on heewi, baɗɗi mi salligino. Salligino kono non a meemno tonton school. Ah, ɗum ko honɗum non? Jooni fewndo ko haqqille ɗen boni, ko meemi whisky on, o anndaa ko honɗum yaltunoo e makko. Faɗɗaa ɗon kadi, ɓaawo o faɗɗaama, fewndo ka o faɗɗaa ɗon, o anndaa huunde. Kanko e ɗaaniiɗo, alaa ko senndiri. Ɓe anndataa ko honɗum feƴƴi ɗon. Ɓay non, ɗoo ɓe inna ko madinnatul hadasi, wa laysa aynal hadasi. Ɗoo ko nokku ka tanƴinaa, tayre nde waɗi, kono fellitaaka. No waawi hara e nder ko faɗɗaa ɗon kon, maa e nder ko ɗaanii ɗon kon, maa e nder ko suli ɗon kon, hara fii yaltaade makko bonta salligi. Kaa, no waawi kadi hara yalti, ɓay no woni, no waawi, no waawi. Ɗoo haray ko yon tigi o fillito salligi. Aw takhabbutu jununi, maa hara ko feetere yani e makko, woni e jumpugol. Takhabbata ko untagol e huunde tawa anndaa no woni e yaarude. Hara ko feetere. Ko salligi hawgani tun feetere yana e makko ɗon. Wano jooni, ɓe jooni no ardi ni, no ni seytaane jooni e nanngirde yimɓe ni. On tigi salligo haa gayna tun, seytaane yingi ngara. O piitoo. O feeta fof. Haqqille ni iwa few. Tawa anndaa lanɗa ina ko, iko debbo ina min ko Ibrahima minete. Ɗum ɗoo kadi bonnay salligi, ton tigi salligi ke o feeti, o ɗiwti, ne o ndikki e feeto nden hara neeɓaali, on non salligi o gollitittaama hannde kadi. ويجب الوضوء من الملامسة للذة والمباشرة بالجسد للذة والقبلة للذة. O wi salligi kadi no waɗɗora, si on tigi no salligi no hara on ɗi salligi o boni be o, no waɗɗi yo fillito mo, memondirgol, الملامسة. أو لامستم النساء, maa on memondiri e sonnaaɓe ɓen. No woodi qira'a selluɗo, أو لمستم النساء, maa on memi sonnaaɓe ɓen. Tawa ko on tigi memiri ko للذة, ko sabu dakmitagol e memaaɗo on. والمباشرة, e soccondirgol e hono kewe, bashara ko memindirgol ɓalli ɗin بالجسد, ɓalli ɗin tigi, ay mulamasa ko junngo ngon aran tigi memi, o mawni ni junngo ngon. Maa ko ɓanndu e ɓanndu, kono naa hay si naa ko junngo, balawal e balawal. Maa ɓaawo e ɓaawo, ɓaawooji maɓɓe ɗin ɓattondiri, maa ko koyɗe maɓɓe ɗin bakondiri. Ɗon kadi hara ko للذة, hara ko sabu dakamme, o ƴettiri teral makko ngal, o takki e teral debbo on. Maa debbo on ƴetti teral mum ngal, takki e teral suka on. Ko fii yo heɓu dakamme. Ɗum no kadi bonnay salligi. Ɗo kadi ɓe waɗi détail. Ɗo Imam Malik, kañum e Imam Ahmad, yimɓe ɓattondiri ɗon. Sabu Imam Shafi'i e Abu Hanifa, ɓen no ɓe inni o kam memondirgol e suddiiɗo. Imam Shafi'i inni memugol suddiiɗo, no on tigi memiri mo, wo no o memiri mo. Haray salligi boni few. Mo jogii riwaya wonde hay so ko juuma haram maaɗa memuɗaa, hara mo wonɗaa juuma haram muuɗum memuɗaa, haray salligi ma on boni. Hay si ko yumma ma, hay si ko banndiraawo ma, hay si ko ɓiɗɗo ma debbo, hay si ko hombo de. Riwaya ɓurɗo e jogiteede on e ka mazhab maɓɓe wonɗi himo ittintinni mahaarim. O yin ko luttu foɓɓorde ɓeyngu ma haa e luttuɗo. Yo tun o memondiri. Haray salligi on boni. Ko dakamme, sabu dakamme memondirɗaa e makko. Naa sabu dakamme ba, on buɓɓondir tun ba, no gerdi wo. Abu Hanifa woniroyi senngo to o inni memondirgol leydi ko, si naa hara ka danki memondirɗon, bonnataa salligi fes. Imam Malik, Imam Ahmad wi deƴƴine. On tonki. An ɗo, an Imam Shafi'i, a sattini haa feƴƴini. Abu Hanifa an kadi a hoyni haa feƴƴini. Jooni waɗen hakkunde ɗon. Si on tigi meemiri sonnaajo on sabu faale dakmitagol e makko. O meemi mo tun, o heɓi dakan mo. Meemi tun, fotani mo haa. Allahu akbar. Ɓanndu on no wuli e, no foti e. Ɓe wi'i ɗoo salligi bonii few. Ma o anniyanooki meemugol mo. Himo darinoo tun, debbo on ari takki e makko ɗon tun, o heƴƴiti o tawi ko suddiiɗo tun, ɗum non fotani mo haa heɓi dakame, ɗum non kadi bonni salligi. Yani o anni, o meemi, o meemi, o heɓi. O anniyanooki meemugol, meemu mo, kono o heɓi dakame, ɗum non bonna salligi. Alhaali ɗiɗi. O anni meemirgol fii heɓugol dakamme, o meemi kono heɓaali dakamme. Way wasi ko ɓanndu gorko o meemi. Ii, ɗo ka cakal, nan aɗa sikki noon. Ma o anniyanooki heɓugol dakamme. O anniyaaki kadi meemugol, meemu mo, o heɓaali dakamme, ɗum ɗon bonnataa. Yani o anniyike fii dakamme, o heɓaali dakamme. Ɗoo no yeddondiraa, taw si bonnay, kaa bonnataa. Sabu an o heɓii dakamme, o anniyi, o anniyaaki, ɗum ɗon bonnay. O anniyanooki, o heɓaali dakamme, ɗum ɗon bonnataa. O anniyino heɓugol dakamme, kono o heɓaali. Taw si bonnay, ɗoo kadi no yeddondiraa. E mabna mum on, ko honto woni ngal lan, ngal yedda ɗon, ko honto ngal mahi, ko ene mo anniyike bonnugol salligi muɗum. Kono o waɗaali ko bonnata salligi kon. Taw si anniye on ɗum bonnay. Wano jooni, on tigi salligoo haa nokku goo tun, woni ene, si ada yaaka hurgo nani. Ɓay si ngal otal fokkitire, anndaa honto o daroytoo. Faaden salligoo tun, no fuuƴaa seeɗa. Kono naa non waɗi mana ɓe aade yo accini yaaka hurgo. On tigi joɗɗen sallen, o salligiɗo ka hewti, o looti yeeso ngon. O joɗɗi sallen, o fokkita ka hurgo tun, ah. Si yandi, si konti tun yandi, ɗo gasa ɗo, ɗo e ɗum arani hewtoyi pital. O arta o kontina salligi. Anndi ari anndi ko bonnugol mo. Kono anndi o waɗaali ko o waɗoyaali ɗum, o bonnaali. Taw si ɗum ɗon ɗum bonnay, ka bonnataa. Ɗon kadi ka korka no ari sifa mum tigi. Mo hoori haa nokku goo, o yii futtiino futtaani muɗum. En nani o jino uura ko weli en. Ene acci he, ay ko naafiiɗo ni. Ko tenen alkamisa, acci yaade ni. Ɗum mi acci yontere hannde. O sooɗo hawgani, o ɓaddo tun. Mo diye. Arande neeɓata. Are, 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 leereji tati fof feƴƴi, ah. E acce ɗon. E on manda, non, non, mi kontinay korka kan. Haray boni ka, haray bonaani. Ƴettan molnagal, inchallah, mi alaa taƴude ɗo. Acce, haa kumpa kan ɗuuɗa. Awa ɗo kadi ka o anniino memugol debbo, fii heɓugol dakamme. Mano ɗo jooni o annike bonnugol salligi on. Peut-être o memi mo, o heɓi dakamme, hara salligi on boni. Ko ɗum o annino, kono o memi, heɓaaki. Jooni lutti hannde kadi, anniye on ɗum, ɓay en wi'anooma jooni, so o anniyanooki memugol debbo on, debbo on memii mo, o heɓaali dakamme kadi, haray salligi on bonaali. Jooni ɗa jooni heddike ko anniye on tun, kono ko laaɓanoo kon heɓaaki. Yalli anniye on tun bonnay ka bonnataa, no yeddondiraa ka mazhab Imam Malik. Kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko jiccini ko wonde salligi on o bonay. Ko fii honɗum? O anniyike, o etike kadi. Luttaali anniye on tun, o etike fii no ɗum wonira. Ko Alla tun woni jaɓaali, o heɓaali dakamme taw, debbo on wulanaama ma ɗumannaaki ma ɗumantinnaaki. Ɗo salligotooɓe yaha rewa Azariya. Anndaa ko wonde ɓe gerdi toon. Tigi o finita salligi o nani. Ɓay hannde, si e yahude Ka piiji, ka rewɓe woni, ko neeɓi woo, ko neeɓi si liiƴanto goɗɗo, ko worɓe ɓen liiƴanto rewɓe ɓen, naa rewɓe ɓen liiƴanto worɓe ɓen. Kamɓe, kamɓe, panti en ɗi maɓɓe tun ɓe yaha. Ko ɓe faalaa, ko ɓe buɓɓondira. Ko neeɓi woo, ko neeɓi. Hari ko on anndita muraadu non hannde, muraadu non welaa fii. Ko waɗi hari, ko rewɓe ɓuri jogaade hersa e moko bayaagal, e mefiyagol e worɓe ɓen. Hari sa fotti e suddiiɗo, o selay, o yaha ka buruure to. Sa hewrike mo kala hay o hiwitorta. Minen ko ɗum men maani ɗum law. Sa fotti e debbo, o selay laawol ngol ɓet, wonaa gorko o selata, ko debbo o selata yaha haa mbuutoyo. Woni ko yummira, woni ko jiwo. Ɗum non gorko o gorko mo ɓe fotti. Kono hannde ko beru wo an gorko on, ko beru wo ko rentiɗaa, woɗɗitiɗaa, ko beru ɗum woni ko pottondirɗon. Kono kamɓe kan sago maɓɓe ko yo woogondire tun. Ko albala'u. Si tawii no huɗo kon no dogude wi'ata yiite ngen hewtuɗan sunnanmi, no tanƴinanoo ka ko hisi. Kono si ko kanko tigi woni e dogude ara ka yiite ina sunnan, sunnan, hay ko ɗum jaawala. Yo Allah ɓeydu en faabaade. Idan, Imaamu Shaafi'i ɗoo, ɓe heɓi sonja wano ka wangagol ka suudu Kaaba. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. No wi'a wangagol ngol, kanko Imaamu Shaafi'i e Imaam Ahmad, Imaam Maalik, ɓe inni no jeyaa e shartiiji sellugol wangagol ngol, yo taw hara on tigi wonde e salligi. Jooni non no woniri non fewndo ɗoo wangagol ka suudu Kaaba fayda karahan e fewndo hajju, maa ka suumayee ɗoo fewndo umra on ka e nder suumayee. Karahan wangortaa, fuɗɗoɗaa haa timminaa wangaango maa ngon tawa an e debbo on notondiraali. Karahan. Welaa fii. No wel ma no mettu ma. Puisque wonde wala wala nden bugoto ma. Haa bugoro e debbo on to haa on fotto tawa alaa ko wawɗaa. Ñoƴƴe, ñoƴƴa to, to ñoƴƴa tawa jooni ko on no sottotaa ɗon. Ma debbo on no sotto ɗon ko ɗum woni ko ma timma. Fii kala iɓe etaade. Haray karamokooɓe goo dartuno ina rewɓe yahe sera, yahe sera, yahe sera. Ko rewɓe goo jaɓata, ma hara debbo no hulita serto e moodi muɗum, ma ɗo serto e mo anndidiri on, e ɓe wondi ɓe, kañum tun anndaa ka yaltiroya hannde kadi. Si majji ɗon aray, salli ala Muhammad. Sa ƴetti ɓeyngu ma on naati wangagol, haa ko laawol makko arno mo naata suudu Kaaba. O inni jooni a yaha on ka rewɓe woni to wangol to menen ka worɓe woni ka men wangol jamaanu no ɗuuɗi. On majjondiri ɗon. Ɗum gasa wonno balɗe tati ɗaɓɓude ɓeyngu ma on o yiitaali mo. Ɗon an, ɗon on tigi jogoto ɗon haa sarɗake. Jooni non sa jogike ɓeyngu ma, hiɗon wangaade, ya woni ka hakkunde, imma ko jogoɗaa mo wonon ka hakkunde rewɓe. Ma jogoɗaa mo yaha wono ka hakkunde worɓe. Si tawii ko a yehi ka hakkunde rewɓe, rewɓe ɓen memete, a memondira. Si a nangu ka hakkunde worɓe, worɓe ɓen mema mo, mema worɓe. Ko honno waɗde? Ɗo solution welaa heɓde. Kam wangagol kam maɓɓe. Sabu Madina kan Allah wano waɗi solution, no woodi ɓay ɗon ko fii juulugol tun, ka wangi ala. Ɓe wanni rewɓe ɓen ka ɓe juula ɗum ko feere, naatide maɓɓe ɗum ko feere, yaltide maɓɓe ko feere, kamɓe tun ton, worɓe kadi kadi wona goyatani. Kono ɗa ko problème. Jooni non, Shafi'iyankooɓe ɓen, si ɓe ari wangagol ɓe inna, "Nahnu malikiyuna hatta nakhruja." Men Malikiyankooɓe haa to men gayni ɗo, ɓay jooni woni feere ala. Sinaa ɗum ɓe heɓataa wangagol. Ko ɓe wango, ɓe yaha, ɓe fotta e debbo, ɓe ma, e boni, ɓe yetto kadi ɓe yalta, ɓe salligoo, ɓe arta kadi ɓe naata. Wona seeɗa kadi ɓe hawrida e debbo, bona. Ɓe inna jooni tigi on, ƴetten ɗo mazhab Imam Maliki on haa yalten ɗo yandi. Ko ɗon problème on ɓuri jaabude. O wi, ko non o wi salligi no bonira kadi wal qublati lil lazzati e lunnagol tawa ko sabu dakammi. Anndo jooni o memugol sonnaajo ɗo, Abu Hanifa kañum ko fii on non o wi'ori kanko memugol sonnaajo bonnata salligi. O wi'i ko faandaa ka aaya to, "Aw lamastumu nisaa", ma on memondire sonnaaɓe ɓen. Ɗon ko ɓura tanƴineede, ko faandaa ɗon ko yiidugol e sonnaajo on ka danki. Ko ɗon ɓura tanƴineede. On riwaaya lamastum. Amma qiraa'a lamastum, lam ko ɓuri feeñude e muuɗum ko memirgol junngo. Lamasa ko piiji ɗiɗi ko fa'al, ko piiji ɗiɗi golludugol. Ɗum noon piiji ɗiɗi golludugol, Hakkunde gorko e debbo, kono ko ka telen danki to, ko ton ɓuri ɗumantinnaade. O wi kanko ko non. Watti, himo jogii hadisaaji, no jogii hadisaaji ɗum selluɗi, wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o salligike haa o gayni, o lunnike yoga e sonnaaɓe makko ɓen, o immike o yahi o juuloyi, o fillitaaki salligi o. Kanko ko ɗum ɗon o jogii. Ɓeya ga kadi no jogii daliiji maɓɓe goo feere. Taw non daliiji ɗin ardii nii, ɗi woni daliiji holluɗi wonde, won o lamastumun nisaa, ko meemi ɗo lams, ko meemirgol junngo. E Imaamu Shaafi'i kañum ƴetti ɗi e daliiji wi, ƴetti am wonde bonnay. Oɗa ƴetti ɗi e am wonde ɗi bonnata. Imam Ahmad e Imam Malik ari ƴetti ɗi fow gollitiri, kono ɓe naɓiri ɗi alhaaliiji. Ko inni ɗum ɗo, si tawi woni ko dakame on tigi faami, haray ko ko Imam Shafi'i daliiji makko ɗin ko ɗi ɗo wona gollitireede. Si tawi on tigi faandaaki dakamme, o heɓaali dakamme, haray ko ka Abu Hanifa ɗin daliiji makko ɗin ko ɗum ɗi tindinta. Al-jam'u in amkana fa huwa awla. Hawtugol daliiji ɗin fof gollitira, sippina dalil be alhaali feere, si ɗum no newo, ko ɗum ɓuri moƴƴude en ƴettugol goɗɗi hay ka goɗɗi. Ɗum waɗi ɗo ko mazhab Imam Malik, kañum Imam Ahmad on, e o masala ɗo, ko oɗo ɓuri, mi tañi ɓuri hawrondirde e hawtugol e daliiji ɗin. O wi wal qublatu li lazzati, e lunnoragol sabu dakamme. O sallitike haa gayni lunnike ɓeyngu mum. Sabu dakmitagol e makko, ɗum non haray bonni salligi. Si tawii non ko o lunnori mo, wonaa fii dakamme, ko ɓe waynondirde. Ka aéroport mo ɓe no wulla, no ƴaara. Ko onde kadi ene o yeyangol, ko onde sento ɗon. No nder duuɓi 4 ɗo, so Allah jaɓi, haray mi arti. Mi yeya Madina. Allah wiya ɗon ayna on. Ɗon ngal lunnondirgol ɗon hakkunde yimɓe fof haray naa dakamme ko yurmeende. Ma hara on tino arti no hewtiti, sabu nden yurmeende ɗon kadi, kono non ɗon wonde haray ko on tino anndi fii piiji ɗin, ɗin heewi wayrindiraama. Ɗon on ko taƴƴini haray ɗon non ko fii dakamme no tawa ɗum. Almuhim, ma jooni hara o nawnu, nawna haa fayde taƴanoɗaa mo. Hara lunndora mo sabu ɗum no ɓeta, Allah ndikkini meɗen o. Ɗon no taƴƴinaa haray, wonaa fii dakamme, ɓe wii si ko ɗum non woni lunnori mo, ɗum non bonnataa salligi mo. Almuhim kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen e Hambaliyankooɓe ɓen, yimɓe waɗi qaydi yo taw hara on tigi ko dakamme o faami, woni ko ka memugol, ko ka lunnagol. Ɗo mi anndaa si naa ɗo. Wa min massi zakari, e salligi kadi no bonira sabu memugol tuuba mum ban. Zakari on. Ɗo kadi, fahin Abu Hanifa no dari ka darino, o wi ɗum bonnata few. O ƴetti hadis Talq ibn Ali, radiyallahu ta'ala anhu. Oɗo, o lanndike Nelaaɗo inni ene, mo salligike haa gayni memi tuuba mum ban. Haray ko honɗum fawi mo, salligi no fawi mo, Nelaaɗo maaki ene, ɗum naatiral e tere ma non. Maanaa, ko teral e tere ma, no waawi jooni mo salligi haa gayni memi howru mum, ma memi nowru mum, ma memi kinal ngal, ma memi wuddu ndu, ma memi beleru ndu, ko teral e tere ma. Hal huwa illa bud'un minka. Ɗon, on ɗon hadis ko holli wonde memugol awra mum on e memugol nowru mum ndun ko gootum, bonnataa salligi few. Kanko ƴetti o jogii ɗon. Jumhuur en ƴetti hadis Busra. Busra de. Busra, sonnaajo goo, on ɗon ko sonnaajo. O filli e Nabi sallallahu alaihi wasallam, Laaɗo maaki, "Man massa farjahu falyatawadda." Aw man massa zakarahu falyatawadda. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mo meemi farji mum, meemi tuuba muɗum, yo salli. Maanaa, hara salligi mo wonduno on boni, hara yo filliɗo salligi o. Hadiisu on, karamokooɓe ɗum ɓe ɗuuɗi ɓe no sellini hadiisu on. Ɓe inni, ɓeya to wi'i, Abu Hanifa en ɓe inni wa, fii affaire problème tuube. Ko gorko ɓuri anndude ɗum e ɗi sonnaaɓe. Oo to, talq naali on non ko gorko. Busra oo ɗoo, maa Bisra, on non ko sonnaajo. Ko gorko on filli kon fii tuuba. Ko ɗum ɓuri nanondirde e haqqille jaɓeede, ɓuri sellude e ɗi ko sonnaajo on filli kon. Kono no wonaa dalil ɗum. No woodi piiji buy ko Aisha, hadiisaaji tawa ko Aisha fillii ɗi, tawa ko ko yowondiri e affaire gorko. Kono imma o nani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaka, maa Nelaaɗo o nani Nelaaɗo no maakana goɗɗo. Tasakuyee on ko yardi oo filliiɗo oo hadiis ɗoo, yani laawol ko hadiis o rewi ɗon, ɓorde sahaabaajo on, tawa en tefata sahaabaajo on kanko honmbo. Kono ɓorde taabiijo on haa hewti ko deftere ko hadiis on winndaa ɗon, yardi ngol jolokowol ɗon hino selli. Ko ɗum woni ko ɗaɓɓetee kon. Kono dartaake to kon ko filli ko gorko woni sahaabaajo maa ko debbo woni sahaabaajo. Ɗoo no jooni wi'uɓe wonde memugol tuuba man bonnay salligi on, hiɓe wi'i ko ɓe happi ko tere honɗe on tigi memirta tuuba man, e ko honto on tigi memata tuuba man salligi on bona. Ɓe wi'i ko newe juuɗe, Maalikanko ɓe wi'i ko newe juuɗe ɗen, newre nden ɗoo, maa kolli ɗin ko wontiri nder gaa kon, ko tamata kon. O anndi ngii guriiɗo on no jogii so'ugol feerewol. Ko ngii guriiɗo o anndata kon, si tawii ko ɓaawo gar, anndataa ɗum. Sa faala anndugo huunde no ɓoowi, maa no ñaaɗi, no wuli, maa no ɓunni. Ko wonaa ɓaawo junngo ngon ga watta. Kon ɗoo, ko ɗum waɗi ɗo no jogii hasasiya koy ko wi'oton ciifoy ciifoy ko. Ka médecin ɓe sifi ko honɗum koy gollata, koy waaway anndude piihoy moƴƴi non, koy so'ay. Ɓe inni ko si ko ɗum ɗoo on tigi memiri hoore tuuba mban, ko ɗum no bonta salligi on. Ɓe inni ɓen ɗum mazinna, si on tigi memiri ɗum ɗoo, o heɓa dakamme. Ɓay jooni fijirooɓe hoore muuɗum, haa yaltina ndiyan ɗan ko newre junngo nden, ko nden ɓe woni gollitirde. Naa ɓaawo junngo ngon ngaa. Ɓe wi'i kadi, ɗum ɗoo ko memirɗum ɗum. Ko memetee kon, wonaa tuuba mban fow, ko hoore on, ko guri alaa e mum kon. Maa guri, yani ko guri suddanoo, guri ndi sudditaa kon, yaltiti, ko ɗum ɗon hoore sapo on. Ammaa ka fuɗi ton, ɓe wi'i ko ɗum on tigi memi ɗum ɗon bonnataa e salligi on. Ko waɗi, ko heewi kon, ko dow, ko woni dow kon, ko ɗum jogii hasasiya kañum kadi, jogii so'ugol. Ko ɗum ɗon jogii so'ugol, ko so'ooji ɗin, so'ooji jogii so'ugol ɗiɗi, jogii hasasiya ɗiɗi, si memondiri, no gasa kuuran on maateeki tan. Ammaa si ko ley, ɓe wi'i bonnataa. Almuhim, yo on tigi, si on tigi salligike, yo reeno memugol awra makko on. Sabu ɗum ɗoo ko gorko on. Amma debbo on, ɓe wi'i si tawii ko hoore on tigi mowli, kanko debbo on bonnataa, kono so o naadi junngo on hakkunde ton, nder ton, ɓe wi'i yo fillito, kanko kadi salligi makko on. Nde wonnoo ari, oya hadis ko wi'i, "Man massa farjahu." Mo memi farju mum. Farj no gollitiri e zakar, no gollitiri kadi e awra debbo. Laawol kisal ko laawol peewal. Naam. O wi, "Waxtulifa fi massil mar'ati farjaha fi ijabil wudu'i bi dhalika." Luutondiraama si tawii sonnaajo on kadi meemi farji muuɗum, si tawii ɗum no waɗɗina salligi, ka waɗɗinta salligi. Wi'irɗen non détail on ko ɓe inni, si tawii ko hoore on o mowli, ɗum ɗon hoore on o meemi, ɗum ɗon bonnataa salligi. So o naɓi junngo ngon nder ton hakkunde ton haa muutoyke, haray salligi makko on bonii. Haray ko ɗum ɗoo woni ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamoko ɓen wondude ka reenagol. Ka rentagol ko ɗum ɗoo. Kono non, ɗo jotta wonde si on tigi o meemi, o anndaano ɗum bonne. Maa meemorii mo tun, o anniyanooki meemugol. O wicci wattagol tumban tun, junngo ngon wi'i ton, tak, oyti. Nder kun meeman kun ɗon, no jottan no bonnataa salligi. Hatta so ɗum julde ɗum, haray julde makko nden nde bonaani. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah haa hollu en goonga ko goonga, walla en kadi jokken. Holla en meere ko meere, o walla en woɗɗitoɗen. O faamina en diina men kan faamaamuye selluɗo. o arsika en gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi ko golluɗen kon. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Almaami ɓen ɗoo feƴƴinanta en, Ustaz Alfaajo. Woɓɓe lanndii ɗoo, mawɓe no lanndii, ko honɗun woni ñaawoore ɓornugol suka muuɗun tenue, woni ka gendarme, ka gendarmerie, woni ko ka police, woni ko ka douane, woni ko ka militaire. Ko honɗun woni ñaawoore mun, tawa hino sella ka naada ɓiɗɗo maaɗa militaire yaagal, maa naada mo ka police yaagal, maa ka douane, maa ka gendarmerie? Haray ko honɗun Lislaamu wi'i ɗun? Jooni ton tigi naati ton, o winndaama ton jooni ɓornagol, wattagol tenue on e hoore mun. Yani naatugol ngol ton, ka ɓan naatugol ngol ton, si en wi'i no dagi. Haray ɓe jokki ɗon kon fof ɓornagol tenue on, ɓay ton tigi naati ton, hara naa kanko anndi kadi, o a tawi ko o naatay ton, o winndi o ɓornataako tenue ɗin. Honɗun woni ñaawoore ɗun ɗoo? En wi'ino wonaa poste on harmata maa dagoo. Ko golle golloowo e poste on hollata, o heɓay ɗon bakkaatu, mo heɓataa bakkaatu. Ka ganngunal ɗoo, bakkaatu no heɓoo ɗoo. Si tawii mo haanaa ardaade, o ardike ɗoo, o janngi jannde nde sella, maa o timminaali rukuu, maa o timminaali sujuudu, maa o timminaali ɓantagol e rukuu, maa o timminaali ɓantagol e sujuudu. Tawa le wooduɓe no, waawɓe ɗun no woodi, o salike, o wi'i ko bee kanko tun, omo jogii bakkaatu, kaa o jogaaki bakkaatu. So o nomaama ɗon, o jaɓii wonde ɗon, o gaynataa, o pelletti, haray mo mari bakkaatu. Hein? Si tawii on tigi o woni ka ɓe teni ɓen, no anndaa hiɓe ɗuuɗi, tooñooɓe no ɗuuɗi e mun. Jattooɓe, wujjooɓe, waɗooɓe ɗun ɗoo, ƴettooɓe ngeenaari, ɗun ɗoo, ɗun ɗoo no ɗuuɗi e mun. Kono si on tigi waɗaali ɗun ɗon, yandi haray ko o ɓorni tenue on kon tun, maa ko naati nder on tun, o heɓay bakkaatu. Heɓataa bakkaatu. Haray ko anndeten ko acte neɗɗo on, golle makko ɗen, ko ɗun ɗon jokki mo. E anniyee moƴƴo no haani ka neɗɗo o anniyo anniyee moƴƴo e golle ɗe o watta ɗen fow. So o anniyike anniyee moƴƴo, o heɓay baraaji mun. Mo anniyike jooni, miɗo naatude ka militaire yaagal, anniyee an on ko defandugol leydi an ndin. Ka goɗɗo iwoy nokku goo, ara yana e leydi an ndin, jatta. Defandugol nation an on. Defandugol goonga. Wallitagol tooñaaɗo. Defandugol population on e bienji maɓɓe ɗin. Ko ɗun mi faalaa, min mi sacrifier hoore an, mi wakkiloo, ko ɗun mi woni ekkitaade, ko ɗun woni ɓornanaade. Tawa ko min ko yo mi ronku ɗaanagol, mi daroo, mi ayna, fii yo yimɓe ɓen yo ɓe ɗaano, ɓe heɓa ɓuttu. Oo ɗoo so naati, si Alla wallii mo, o waɗii ɗun ɗoo, ko pellet, haray mo jogii bara, sikke o alaa e muuɗum. Ko wano non ka police, ko wano non ka gendarmerie, ko wano non ka douane. Parce que si tawii anniyi, jogiiɓe anniyeeji moƴƴi, feewuɓe, hulooɓe Alla, si ɓe wonaali e ɗin, ɓay ɗin wonataa gooto wonaali ton. Haray ko hombo wonoyta ton? Haray ko bonɓe ɓen. Si ɓen ɗon wonii ton, bonɓe ɓen wonii ka ko bonnirtee kon woni ton. Bonnirteeɓe ɓen wonataa e jam. No woodi e leyɗe julɓe, tawata ɓen ɓorniiɓe tenue no woodi moƴƴuɓe e maɓɓe, hulooɓe Alla, jannguɓe, ɓuri ɓe ɓornaaki tenue. Tawa waqtu fuu tottaaɓe. Ɓe janngay Alqur'aan, ɓe janngay hadiisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe hooray, ɓe defanday, hiɓe nunɗi, hiɓe feewi. No woodi. Mi aldanay qissa, mi heewi wowlude mo. Ke haa hannde no woodi yimɓe goo ɓe tawata hiɓe sikka kala ɓorniiɗo tenue woni keefeero. Min ari Jidda, meɗen fokkiti artugol vacances. Tawi non on tumaati, vol amen on, Air Saudi, Ko fewndo ka subaka juulde ɓe tun, men ƴawa e vol on, men ara, ɓe no jippoo Marok ɗoo, ɓe cippinno men feƴƴa, men ara Dakar. Mi gaynugol formalité on, mi ara, tawi ɓe, yani, aéroport Jidda, ɓe waɗi ɗon ka juuletee ka yaasi. Tawi groupe arano on, juulduɓe Almaami on ɗon, ɓe gayni juulde. Mi hewti, miɗo naatude, tawi ɓe groupe kadi ɓe ari. Ɓe feƴƴini ɗon, goɗɗo ko général jo mo poode moolanaɓe. Ɓe, ɓay ɓe aynike lan, miɗo waɗi waare, Saudi, si a jogii waare, Allah taw harɗa janngi. Si dow waktu hewti, ɓe, ya jogii mbaadi, karamokooɓe ɓe feƴƴinte. Yalla, تفضل chef, تفضل chef. Kamɓe ɗum, ɓe doñete haa hewtoyaa yeeso. Woɓɓe faala pooɗude oya, min, fii cheikh, fii cheikh yaasi, ceerno jon arde, ceerno jon arde. Kono ɓe oya, o feƴƴi, o darike ka sajjada mum. Kono tawi woɓɓe goo ɓay ko mo teli, woɓɓe goo ɓen ɗum ɓay hayni kala miɗo waɗi waare, ɓe faala haala ko min feƴƴi. Kono tawi laawiki. Ɓen ari o darna o habbi, ɓe hannde habbi o juuli. Jannde nde o janngi ɗen nde. Wallahi, Sudaysi ɓuraama waawde janngude Alqur'aan. Ko few. Ko yimɓe goo wulli, wallahi, yimɓe goo ɓaawo ɓe goo ɓe wulli, min mi wullaano de. Kono yimɓe goo wulli. O pooɗi ɗon seeɗa ni avion o accaali min. Tawi fa imaɓe ɓe fof ɓe naatoyi. Kono ɓay salminaama, mi tawi o ko mo teni. Mi ndaari e koode kadi, tawi ko général jo. Min gardi kadi no iwtiri ɓaawo makko. Tawi ɓe mi lanndo o, honno, ko kanko woni hombo, honno jangi, hoyɗini ngal ganngal ɗo. Min mi mo accana hakke, mi lanndo ma, miɗo hawji, miɗo anndi ɗa hawji. Min ni nde jannde maa ɗo nde weli no moƴƴi, min ko mi taalibuujo Jaami'a Islamiya. Wonɗo e waɗde magister, wonta ko magister mi watta. Kono miɗo faala annde fii maa seeɗa, ko raɓɓiɗi. Parce que menen men anndaa ɗum. Ka men waɗɗo teni, jannga jannde sellunde, Alqur'aan. Wala, menen men anndaa ɗum de. On tuma o inni, hee, o wi'i min Alqur'aana. Riwaayaji ɗin jeɗɗi non miɗo hunji. Miɗo hunji Shaatibiya, miɗo hunji ɗum. O wi'i e hadisaaji ko hunji kon ɗuuɗi. O wi'i min ko min miɗo woni kadi kono ko mi karamokoojo. O wi'i kono ɗi teni ɗo, ko mi faala ko servugol leydi an ndin. O wi'i ɓe iwte ɓaawan buy mi jannginay ɓe. O wi'i si mi ɓortike ɗi teni kadi, si mi yahi, o wi'i mi jogii juulirde. Mi julnay, mi jannginay, mi waajoto. Ɗi teni ɗo, mi ƴetta ɗi, mi yaha, mi waɗoya devoir an on fii defandugol leydi an ndin. O wi'i, ay, huunde alaa ko piyondiri hakkunde muuɗum. Min mi, menen kam, menen, min anndaa ɗum fes. O wi'i, mi awa ɗo, o wi'i, menen ɗo ɗum no heewi ka buus. Min mi, jazakallahu khayr. On tuma mi yahi. Idan haray, annden ɗo, no, yani, no woodi ka tawata, si tawii a etike haa a hewtii ɗon, a nafay ɓuri si tawii a woniri nii tun. No woodi ɗo ɓe ɓornaaki teni. Hiɓe boni ɓuri ɓorniiɓe teni. Ɗin jogii ɗo sukaaɓe ko drogue tun haaju maɓɓe. Ñaamugol drogue tun, jemma ñalawma, bimbi e kiikiiɗe. Hiɓe faɗi ɗo e quartier, ɓe waɗi clanji. Ɓen non kanko non ɓe nafi. Idan, ɗum ɗon wota yimɓe ɓen, wota yimɓe méfiyo e ɗum. Ko woni sa naati ɓiɗɗo maa o, ƴetta mo yo hul Allah. Ta won tooñoowo, ta won jaggitoowo, fii mo jogii aala. Wota o gollitir aala on e hoore tooñugol yimɓe ɓen. Yo wonu défendeurjo yimɓe ɓen, défense yimɓe ɓen e biyenji mun ɗin, waɗugol ko moƴƴi, daranoo goonga, daranoo leydi mun ndin, hara gaño naataali. Ko ɗum ɗum haani, yimɓe moƴƴuɓe ɓen yo ɓe naatu. Ka moƴƴuɓe ɗuuɗi o, ko boni fanɗay. Wano woniri non, ka moƴƴuɓe fanɗi o, ko ko boni kon ɗuuɗata. Donc, haray ɗum ɗon, ka lislaamu no dagi, no moƴƴi, ɗon tigi annike ɗum. Inchallah, haray no jotti ko e jihaadi o woni. Si tawi o annike ɗum, himo etaade kadi no ɗum wonira. Ɗum kadi, o wiyata sansude nde wootere, kono bondu tuggete haa moƴƴuru heɓo. Bondu tuggete haa moƴƴuru heɓo. Naam. O goɗɗo no jogii sonnaajo, ɓe heɓi on ɗon sonnaajo jibini ɓiɓɓe jeenayo, gooto yilti, jeetato no wuuri. Jooni non kanko wo moodi makko, ɓe faalaama fowtagol. Faalaama e sonnaajo yo fowto. Yanni han Islaam on no dagini. Si tawi woni himo tampude, docteur ɓe inni jooni yo fowto, fewndo ɗo, maa yo accindir. Hinaa ɗun no gasa, ka ɗun ɗon tampinoyi mo wonoya sabu makko, haray Lislaamu newni yo fowtu. Si tawi o alaa e tampude hay fus, docteur ɓen toŋanaali mo, yo ɓe wakkilo. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tazawwaju wadudan waludan fa inni mubahin bikum al umama yawmal qiyamah." Arsike ko ne'irtee kon ko Alla addata. No woodi mara ɓikkun ngootu, tawa ɓe maranaa kon hay coggu complet on, awa ko, maa coggu teyngo kon yaara ka lekkol. No woodi marɓe 20, 15, 30. Tawa ɓe fof hiɓe heɓde ko ɓe ñaama, ɓe heɓde ko ɓe yara, ɓe heɓde ko ɓe ñawndoo, ɓe heɓde ko ɓe wona. Ko Alla wi'i kon, ko min arsikata on, onon mawɓe ɓen, ko min arsikata ɓe, ɓiɓɓe mon ɓen. Ko min arsikata, nokku wi'i, ko min arsikata ɓiɓɓe ɓen e mawɓe ɓen fof. Kono non si tawii yehi haa docteur ɓen innoyi haa, awa jiidorgol ngol fayda laati, rahimu on yaaji, sa ƴettoyno reedu, no tanƴina ka heɓɗa problème on naata. Ko ɗon, haray ɓe waawi, ɗum ɗon ko docteur ɓen, ka médecine, ka gynécologue, ko ɓen ɗon lanndetee ɗum ɗon, ɓe ndaara. Kadi naa gooto, ɗiɗo, tato, si ɓen ɗon fof ɓe fottanii ɗum, haray yo ɓe waɗu ɗum ɗon, naam. Tawi goɗɗo fuɗɗike no janngude Alqur'aana, o fuɗɗike aaya, tun yumma makko noddii mo. Yani o taƴay aaya on, o nooto yumma makko, kaa yo timmin aaya on, to nooto yumma makko, yo timmin aaya on. So ko timminta aaya on ɗon, kon ɗum ɗon waɗata haa ɓe mono. Accirta gaynugol aaya. Yo gaynir mo qira'a hadariya, qira'a, yani jannde yaawunde. Yo yawnu, o gayna aaya on, o nootoo ɓe. No waawi hara o gaynaali aaya on. Si tawii ka o darii ɗon, maanaa on no selli ka daree wano ɗon bonnata, waawi daraade ɗon hara o gaynaali aaya on, ɓay ga aayeeje goo no juuti, wano Aayatul Mudaayana no juuti, tawi maanaa on no timmi ɗon, mo waawi daraade. Kono si tawii ka o darotoo ɗon maanaa on bonay, haa fira goɗɗum goo, ɗum ɗon haray ko yo yahu haa o timmina maanaa on, so nooto yumma makko, ella alaa e mum. Hakkunde ɗon, wiyataake jooni ko si ɓe inni, "Kaari, yo! Kaari, naam!" Ah, si ɓe noddi jooni, woni neeɓi seeɗa, "Naam, neene, halla janngo ɗo Qur'aan." Ko pellet ɓe innata, ɓe, ko ɓe ton, hara a jaaraama. Yo hara janngude, mo weltanike ma, jokkuɗo. Tawi ko julɓe ɓe seytinantaama ko acciri ɗon ko seeɗa fii gayntugol aaya, nder gayntugol aaya. Ɓen hannde yonataa hay minti 2. Naam. Ko ɓe lanndi si tawii woni haɗoore no juli, yani no haɗa hoorugol 15, sakkitii ɗon ka sabbatu suumayru, fodde 15 mayru, heɓi ndu mayru. Si tawii no haɗa hoorugol ɗon, haray, yani, tenen on e alkamisa, haray on tigi na yo hooru ɗen ɗon kadi, kaa himo waawi hoorude ɗen ɗon wano o woowi hoorirde non e ko lutti kon. No ari, haɗugol, kono na haɗugol harmingol, ko haɗugol fii yurmeende. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no Aisha maaki non, o timminaali lewru, o hoorano ndu muccet, so wonaa suumayee. O wi'i kono o yi'aali Nelaaɗo ɗuuɗa hoorude, hewti ko hoorata kon, sabu ɗum suumayee. Kono ari hadisaaji goɗɗi goo wonde, si tawii 15 arano on feƴƴi, ko yo on tigi fowto. Ɓan haɗugol ngol ɗon wonaa haɗugol harmingol few. Ko si tawi on tigi o tawi, si o kontinii hoorugol ngol ɗon, ɗum ɗon lo'inoyay mo. Hoorugol suumayee ngol, haray na yo hooru dey. Ko waɗi ta on tigi gollu naafiilo haa ɗum bonnana mo farilla nokku on. Si tawii non tampintaa mo, hoorugol tenen e alkamisa, mo waawi kontinde tenen e alkamisa on, hay e 15 sakkitiiɗo. Waɗi hoorugol ɗen ɗon ko aam. Haray no naati e umumu on, ɓeeɗa balɗe waɗee tafsir. Si tawii hoorugol ɗen ɗon kadi tampintaa mo ka suumayee. Sinaa ɗum ko yo prépare hoore makko ɗon, o nafo moƴƴi e nder ɗen balɗe 15 ɗon, awa o faya heblo moƴƴi, fii no o jaɓɓora suumayee on tawa o lo'oyi. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.